Үтүө күнүнэн ытыктабыллаах Үөһээ Бүлүү олохтоохторо! Ковид 19 хамсыгыттан көмүскэнэргэ саамай эрэллээх ньыма быһыы буолар. Эпидемия тарҕаныытын сокуонугар олоҕуран коронавирус инфекцията эрдэ эбэтэр хойут хас биирдиибитин таарыйыахтаах. Онуоха вакцина киһи этин-сиинин вируһу кытта көрсүһэргэ бэлэмнииргэ көмөлөһөр. Вакцина ылбыт киһи 96 бырыһыана бу ыарыынан ыалдьыбат. Оттон хаалбыта вакциналаммытын да иһин ыалдьыан сөп, ол эрэ чэпчэкитик аһардыа. Вакцинаны ыытыы условията. Бастатан туран анкета толоруохха наада. Бырааска көрдөрөн, быһыыны ыларга көҥүл ылабыт, онтон вакцинаны туруорабыт. Бэйэбитин кытта докуменнарбытын илдьэ сылдьабыт, мааска кэтэрбитин умнубаппыт. Вакцинацияны кимнээх кыайан ылбаттарый? Сыстыганнаах уонна сыстыгана суох ыарыы бэлиэтии сылдьар буоллаҕына, иммунологическай препараттарга аллергическай реакциялаах дьон. Оҕо кэтэһэр уонна оҕотун эмиийдиир ийэ уонна 18 сааһыгар диэри оҕолор. Вакцинация кэнниттэн киһи туругар буолуон сөптөөх уларыйыылар бу маннык көстүү нуорма быһыытынан ааҕыллар. Бастатан туран киһи этин суоһа үрдүөн сөп, төбө ыарыыта, уопсай турук мөлтөөһүнэ, былчыҥ уонна сүһүөх ыарыыта, Мурун бүөлэниитэ, күөмэй аһыйыыта, аллергическай реакция, вакцинаны туруорбут миэстэ иһэн үллэн тахсыыта. Маннык уларыйыы көстүүтэ вакцина иккис түһүмэҕин ыларга утарсыбат. Вакцинация иккис түһүмэҕин кэнниттэн төрдүдү хонугунан иммунитет бөҕөргүүрэ ситэр. Ковид-19 утары тыыннаах вирус туһаныллыбат. Вакцина вирус кып-кыра тоорохойуттан уонна онно баар белогуттан таҥыллыбытыгар антитела үөскээһиниттэн киһи этэ-сиинэ иммунитеттанар. Биһиги бары манныгы өйдүөхпүтүн наада. Нэһилиэнньэ 70 бырыһыана вакцинацияланнаҕына эрэ ыһыах, театр, банкет, концерт, киинэ, араас күрэхтэһии, атын дойдуларга айан бу барыта хааччаҕа суох көҥүллэниэ. Инньэ диэн туран, ытыктабыллаах Үөһээ Бүлүү олохтоохторо, Улуус киинин балыыһата эһигини барыгытын вакцинация ыларгытыгар ыҥырар. Ол курдук, сарсыарда 9 чаастан эбиэт кэннэ 4 чааска дылы эһиги поликлиникаҕа кэлэҥҥит 115 кабинетка бырааска көрдөрөн, доруобуйаҕытыгар хааччаҕа суоҕун баһааттаран баран 101 кабинетка вакцинацияны ааһыаххытын сөп. Эбэтэр дьиэҕэ ыҥыраргытыгар 8 800 600 45 61 нүөмэргэ эрийэн заявка биэриэххитин сөп эбэтэр регистратура нүөмэрэ 41 70. Этэҥҥэ бэйэ-бэйэбитин харыстаһан, чөл, доруобай сылдьыахха.